Guru bareng ngalih nasi. Ngawag. Udah ngawag. Yén ba malinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nuénang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wah, koyok, iya. Engkén? Lu mesti ngelah sopan santun, genit tuh dini, gas, gas. Ngawag. Bin mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Bener? Yén genit riki, ampunang riki kawasa. Bener, Jo? Riki kawasa. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina camplik sepur dén sing taén. Adi sing kena sepur. Di Bali cara ke sepur. Ning aku ngake. Udah sejenak ati depan umum nih punya penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat punya rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang punya uning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi ketang. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Bener? Yén di Perak kan sing, iya, bemebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dari apa? Cita-citanya sing tercapai. Ah, dari polisi. Ah, dia keluarga polisi nih. PJ ini polisi, dia keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang Polwan. Wih, begitu? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men Perak yang polisi udah singnya. Apa boleh cang yang polisi? Dan cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun tadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa pelecehan di aliang polisi? Dan cang maling dan berbuat jelek di Perak di Bali. Adi bisa sing lamaran dari polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping metemo kalingan jelema nyen. Dengawa ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngopin cang. Men hobine apa? Tadi pecalang. Metes cang di pecalang. Oh, yén pecalang mesti metes. Metes di tokir-tokir itu cang gur. Panto. Oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Men kan dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetes cang maksudnya. Oh. Siap, bro. Ijo lakono. Ijo lakono itu maksudnya. Yang siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing isi istirahat. Sing konden. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limone kene yang limone ujang nasi ontalan. Ya, gur gitu. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba di dokere sing. Nah, nah. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat di tempat. Gerak. Maju, jalan. Wah. Ini lengan nih, ini ngelak-ngelakin ati, bon, ini mau pantas musim mahal di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenan yang pelih. Ada kira? Baru mau cangkring di orang pecalang. Oh, nah, nah, nah. Suud bu orang sebara, ada ini mulai dari pecalang. Dari pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang mana? Nih. Oh, lepri. Ini lepri. Tuh, Bu. Ini pring-pringan ada nih. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar boni ada lepri. Ini lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Bah. Kewa aja pergi katos. Oh, yang doang kan? Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggo nih. Ya. Oh, modelnya kan? Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis kan? Baju sing beli. Mah? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. A. A, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, Agama. D. Hah? D. D. Dresta né jalané. A. Awigé melangin. T. Tincapang. Oh. Dawagéné awigé pang sing gumi Bali né. Wayah berjalan. Di mana? Iya. Stop, ada nulis. Oh, ini kita stop. Oh. Yang dah, kan? Jalan, jalan. Oh. Yang dah, kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang, misalnya kalau ke pura, pecalang, kan? Ya, ada nak nyebrang. Kan nak nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Ya, nak nyebrang. Yén ada nak bajang jegég dia center ke nyebrang, kéngkén carané? Kudu marapiné kayak. Oh, yén to nak bajang jegég. Ada sing jani dadong-dadong kal nyebrang, kéngkén carané nyebrang? Ngalih aja, kéngkén. Dia punya istri. Di zaman rumus gitu. Sang ngalih jang sing lulus. Bang, iya. Ini mudah, ada pecalang pilih kasih. Tuh, ya, pecalang. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus berani, bani ngejanggai jumah, lan apa né tuak kang keni dané to malu jalané. Oh. Ané ajak makejang malu jalané. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sang lalu cang aing demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkané apa? Apa makada? Sangkané drama gong lawas, ané ba mabo tanah milu ngigel. Né sangkané nyén? Nyén makada? Nak Agung Ogo Ariana. Nah. Pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang, nah. Tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan pokoknya polling aja Gung Ariana. Berpikir saya curiga. Bah, Gung Ariana udah mendadak baik nih. Ada sing nakal nyaleg. Ah, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, apa jadi caleg kar sing rungu ke seniman. Sangkal maju bumi Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pang ngigel lali. Beuh. Nol ae. Jangan mangan-angan seperti Gung Ariana. Otot kering ini, Bos. Lu masa ngomong lap? Jalan. Ije, ije kalau ada yang ngotot, apa berak? Apa sing ngotot? Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Apa tulang? Gue yang bener, bener kau. Oh, ya, ya, ya. Ciri ini malu. Awak manyama jat lu. Bener. Jadi gue bebas malu di puri. Kena hura-hura. Bener. Bapak sareng sami tiang ngerat dulu. Nah, nah. Mereka, baru Pak PJ nonton mereka. Bro. Semua diminum. Kayak mendek. Jangan minum. Awak umur beda kalender, bedekin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Pucat ibu deh. Wah. Wah. Aduh. Apa kalau ngawak? Buat terlalu dah. Terlalu. Ini cang yang lah timpal lu, nggak? Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Bener kan ngomongan apa kok gendeng sama lu? Pedro pesuang ibané. Bener tuh. Apa kok dengan pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, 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 ngoyo. Adi cek galak, adi dulu ya kamu lah, kunangan muni. Yang matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam hari ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedro nu itu. Siap lagi Pedro. Nomor dong. Dia ngalor ngidul, mumpung niki, ya, ya, dia ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, boleh orang pesuang ibané melajah bener tuh. Punapi patut kita. Dia nak kena pesuang, dia. Tinggal dukung. Jangan, jangan, jangan. Ini apa? Jangan. Jani gini nih, nah punya mula kangen apalagi murdanin jagat, ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anu titiang ngaturang bila siki-siki, kémanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Wah! Wah! Udiang, udiang dalem puri udiang. Nggih, udiang to. Udiang. Nggih, dalem puri. Udiang. Ngaturang sembah. Dek adene dampak negatif. Ampura. Para penonton, para ini. Iya. Antusias. Tadi cang ada kene dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi eke, panggil. Maksudnya gini. Apa? Yo, lu mau kena saut. Artinya, jangan menyambung komunikasi. Benar, benar, benar. Artinya manggil tuh yang kan. Panggil, orang lain. Oh. Dapat hadiah. Oh, ini ngemang hadiah. Hah? Ini ngemang. Nih. Di Jerman hadiah. Hah? Di Jerman. Aduh, bos nih ketua, hah? Ketua paguyuban nih. Iya. Go Koreana. Sama saya ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik aku. Yang penting kan normal kan. Babatis kan. Sira kayun terus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Niki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, malih siki, malih siki. Sira kayun, Bang. Udah. Bang, mriki. Oh, nggih, nggih. Dua orang, dua orang. Nih, pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini baju kan doli. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Bu, yang ya, tulis, semangat. Yang Ibu saking napi? Klungkung. Wih, Klungkung. Ya? Hah? Baik, antang pesan ada nih. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gula awak di pasek ya. Catur Lawa, oh, dari saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Atan matakon, maksudnya gini. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Ngaji ngiring. Wis, hebat. Bisa? Ya. Oke, kan. Loh. Ya. Mama sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Né paican saking Bapak, Bapak taler. Ini mengenai ketua paguyuban, tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon? Mangkin wénten petakén, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Né uli Bangli senang lun. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Nénten Nyoman Subrata kok cateng niru-niru aja. Kan, boleh. Nénten anu, apa niki kita sampun habis ya. Ya, niku kocap. Hah? Mun? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten to namanya. Apa namanya, Bang? Mula seken to. Ini nya ada nih. Nyoman, ini Pedro. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Mun? Ampun, Abi, kurang lengkap. Mun lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf. Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Mun lengkap nih, nyén? Lengkap nih, nyén? Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan tak, Bung Haji? Ya, Bung Haji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh, Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Apa? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak nanti modalin jagat, énten banyak, siapa sira ke gambar. Oh, Bang, bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Man? Jang maling lanjut, Kang. Dan cukup SH, MM, M.Hum. Man? Ijang adalah prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, Man? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Lagi, iya, iya, iya. Niki, niki. Sampun, sampun. Nah, ini. Nah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Terus aku apa sing daki? Digantar. Oh. Iya. Iya. Ini masih. Ada, nenek kan Klungkung, melang angon. Dong angon waé pacang belolotan. Angon nuju purnama tilem. Oke. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, pangena ci kembang gratis, padahal gua ngaji rano beli baju. Mula ijo, mula ijo, ijo nyetak, ijo nyetak, tangalana. Berarti ijo nyetak sing kena, oh, sing kena. Ambulan, ambulan. Bener, aneh-aneh kadé semara profesor. Ampun, ampun, nggih. Titiang puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu mudaning jagat profesor, yén titiang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Yes. Udah, udah, sahur, minum, sahur. Bah. Oyongan nih, betul, mesti nindang-nindang, dia bungkak, ngawak. Bungkak. Ngawak. Ada sih. sudah diorin, kan maksudnya sudah diorin. Siap, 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 siap. Bareng-bareng cai. Wanén Gésa. Nyén no ci gelah né ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelahé nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Lintangan toyané munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ada. Ngoyong si mereka edak. Ngoyong si kén. Ngancan-ngancan san tia. Ngancan-ngancan san tia. Hah, ngancan-ngancan. Wéh, né kéngkén milu miakang. Apa kapakarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén da kadén gelah. Nyén kekadén ci gelah. Makejang gila ngojek kangin kau. Sing ada tetep dah ngongkot ya. Rajané kangin kau, parakané ngajanang roda. Sama-sama. Sing san ci ngelek kang ibu nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Nenek iya ke otak aja dah. Sing bisa pada ngamah, sing bisa. Betawang tu kang ngranang, kang ngranang cai lengeh. Dadi ija ngrasa ring déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah titiang sing bisa. Daripada titiang anggon aturan, ingetang terus penampilan PKS banyak fit, satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, benar. Arak, udah, satu botol. Kok nyak lo, Pak, ini? Ngomong-ngomong. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. Jajan pesan jadi semua. Sangkan pepedikin, rasang ibué, yén ba marasa inyang-inyang, réré nang to nak dencong. Inggih, inggih. Ampura titiang Agung, duaning Cokor Déwa, titiang mau cek miagan sareng nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek benyah ban titiang ipun. Titiang sing peduli biar dong. Né lawan sok nah. Nyén benyah, Ning, Ning. Né benyah, Cing, Cing. Awak-awak, awak mau nyama, sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros, pamelah bener menyama, mara kanggo. Oh. Kai dadi parekan lah. Pas sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning dengan melaksana. Bener. Ampura titiang. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa gumanti titiang malih pacang meneng déwék. Nah, pang kéto mara ke, nggih, kanggo gelah nganggon, nggih, sembarangan. Mangkin, mangkin dumun. Wedane semak kadi mangkin napi wénten ruda wacana. Nggih, nggih, Dul. Pak Bongol rajune ni. Tadi Bongol lagi menang, matur ulang-ulang. Wedane mangkin semak ketangkil atur titiang napi wénten baos du. Oh, mawinan gelah teka mai, nggih, ka paseban, nggih, to nedot takon cikin bener kata. Iya, iya. Ini menurut Dawanti. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang pajak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang kelabin. Madaging, madaging, madaging. Misi makejang to. Nggih. Sayang Ida I Aji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala disuba keneh-kenehang gelah. Inggih. Cara tutur ci sesai kén bena. Inggih. Yén kéné lantas bena, gladag gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jani ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah I Adi, sing taén tek tepuk gelah salam. Tapi sapunapi anu titiang, titiang menang napi sapunapi. Jani benak ya I Adi. Inggih, bener. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Desan legenang adin. Tan, udah titiang mau melegenang kurang tan. Itu udah titiang. Gitu, Bang. Nggih. Nggih, terus, terus. Di suba alus-alus sing nyak ya. Nggih. Ajak tangkil ke kodong lah. Inggih, inggih, inggih. Déwas gelah desan legenang adin kana. Oh, inggih, inggih. Ayo, inggih. Gelah tangkil kita ya. Terus, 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 satu. Ayo, tangkil. Ayo, ayo. Ngiring, Mas. Ya. Nah.